leikni í Fjarðabyggðarhöllinni. Þú hlýtur að vera sáttur með leik þína manna. Já, við vorum, þetta var svona nokkur deginna sem við lögðum upp við. Við ætlum að vera þéttir og sækja grimmt á þá og aggressíft og við náðum því og þó hefum skorað fjögur mörg í leiknum þá held ég að við höfum fengið 3-4 og svolítið stauða sjansa til að setja fleiri, þannig að ég kvarta ekki. Þetta gerir 8 leiki í röð án taps. Þið eru núna einu stigi á eftir Káa á toppi deildarinnar. Það hlýtur að vera markmiði. Já, sko, við náttúrulega vinnum eftir þessu klassíska einn leikur í einu og það, við erum búin að vera stöðugir í langa tíma og binda saman úrslit og við erum búin að fara í gegnum erfiða leiki og þetta er til dæmis mjög erfiður útivöllur að koma á því að Leiknir er með flott lið, vel spilandi og hérna, við vissum það við þurfum að vera með kveikt á öllu til þess að vera á í dag og fá okkur út úr þessu. En verðlaunin eru fín, við náum svona aðeins að rífa okkur frá ákveðnu pakka og komast nær toppnum og það er það sem við erum allir að reyna. Takk fyrir.